Ada arca, ada barong, genep tu, tu agama tu. Oké. Tu. Artinya dengan sengaja tu ikut agama aja. Budaya sing tu benar. Jadi budaya salah satu harus dikembangkan. Pang sing ento sing iraga, ento sing budaya ilangan ja. Arja Godogné kadung ilang lantas. Médan ada ento sing nik-nik, sing nawang Arja Godog nyén. Wayang gitu harus dilestarikan. Nik-nik jani nawang sing madan Bima. Nawang Darmawangsa apa? Lagu dangdut mara tawang ajak lagu pop. Yén jumah cang lén lagu pop ajak lagu rock kan tawang. Gitu, lalu nglésang. Ah, gedang ibuné. Oh. Tuh, kali jani yén dadi ben tamu pariwisata kal macet jani tamu apa kadén ci alih. Ada sing nak ngalih sepak bola mai yo. Ada sing ngalih lagu dangdut mai, nak berlebihan dua gitu di luar negeri. Ngalih ke mai apa kadén ci? Barong dén. Baris dén. Kejang tu, kecak dén. Pepsodent. Ah, dia kan Pepsodent. Tu bo. Tu makejang alih ho. Pang doang ci. Sangkal tu perlu jani nak yén konser perlu masing tu. Anggon bisnis tu. Ci bisa lagu. Lagu Bali pop, pop Bali bisa. Ah, yén pop Bali yo. Yén pop Bali nak kéweh ngelésang. Wah, dia kéto. Pop Bali mula kéweh ngelésang. Yén pop Jawa mara aluh ngelésang. Sing kemu, sing laku nak kudiang kemu laku nurta wé. Nah, sing kéto maksud jangan ni, artinya lagu pop, lagu pop Bali. Oh, lagu pop Bali. Nah, nén malu berpikir malu nén. Pidan nak taén dadi penyanyi, cuma nyanyi, magending Bengawan Solo kan sih. Jani bo inget ja kan lagu ni no. Buka i semut matén beli di gulané. Ulian kenyem manis mengaé kantongé puyung. Adi kenyar-kenyir mula dueg mengenyoré. Buka petapan puuh, belog gajum déwéké sampur. Umpama yang solah katika di lelintah, nongos di tlapaké ngantosang anak macelebang. Wastu beli berag telah getiké payu mati ngapung. Truna-truni melakang ngalih pasangan. Ané luung ento alih jelék di kutang. Pinakang malu satondéné malaksana. Manipuan apang tusing maselselan. Sapunapi, Pak Jodoh? Nganggo. Nganggo, to nganggo. Artiné, yén mani, yén nawang yén nang ada studio rekaman, artiné bani ba merekam to. Gending to ba masuk to, to masuk. Ah, jani mapan suba waktuné jani bakal ngaturan ayah. Cang kal ngaturan ayah Arja Godogan. Arja Godogan jani seka madan. Arja Godogan cang madan seka jodog polos. Ih, seka jodog polos? Bener. Apa artin seka jodog polos tu? JODOG. J, jimpitan. O, organisasi. D, dusun. Jimpitan organisasi dusun. O, orang. G, Gianyar. Jimpitan organisasi dusun, orang-orang Gianyar. Coba cang jani kal ngaé gebyar arja godokan. Kéwala dasar sekaa cang di polos. Polos. Apa artin polos, é? Polos, ba nak polos sing merékét. Sing itungang biar bedik man pis kanggo, biar liu kanggo masih. Tapi nak liu sing kanggo. Bedik kanggo, liu kanggo masih. Apa ya gaé? Yén kéto sing polos adané to. Apa adané? Polos, berarti pongah pang nyak lolos, kéto artiné to. Mun sing pongah, kéto lolos. Lah, aja. Men sumping oyo masih kal sing kija lakon mula baang tukang gamel, jang ya jemak. Yén sing pongah, jang sing payu. Cara jani yén cara entik-entik né, nu ngantosang pang, apa mentik didiana, yén cara padi bisa 6 bulan mara mupu. Kanggoang ja tetempelan, yén ba tetempelan. Cara bunga nempel jani 3 bulan bisa ba mupu kéngkén ci. Kali do pedo, do mabet-mabet ci. Jani ci nyak dadi tim sukses. Apa? Da cang uli dadi tim sukses, nah. Angko cang sing nyak né. Adi kéto tim sukses arja godog né. Adané tim sukses, nak tim mangkin sukses. Caleg man apa sing, oh? Kéngkén ci. Adané kan buat tim sukses, berarti tim né sukses. Ning ajang né sukses, kéto aja. Buat caleg apa sing man caleg, ya? Kalau ini, da cang uli dadi tim sukses. Artiné jani arja godog ci dé malu. Nah, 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 malu. Artiné benyep pang sing lek ati di puri kalatihan cang malu. Men nyén kala di godog? Ci dadi godog, cang nak berang sing cocok dadi godog. Ci mara cocok dadi godog. Nah, cang ya cang kala dadi godog. Men nyén dadi mémén godog né nyén? Iya, kurenan ci, é. Men ci dadi apa? Cang dadi Sang Prabu, cang. Bah, dayan ci. Pojok de paling aéng tagian-tagian dadi Sang Prabu. Sang Prabu apa? Sang Prabu di Korepan. Déné cang dadi Sang Prabu di Korepan to. Déné cang kan banyak bisa sih cang udang cang. Nah, di sing mana cang udang bisa kanggoang udang ke kéné Prabu sing kanggo udang kéné. Kemudian ci nyun bekecot begitu. Cecak pantek né sebungut né tawang bekecak bekecot né sing tawang udang bebuntil né. Cak bekecot. Pang bangka cang mara ugan ni cang pilih ke dadi manggu melanting. Suud cang mawinten ci jag misi bekecak bekecot pinjap jak prasitén ci kan banjaran nyan. Tengileng bawa. Artiné dini ci dadi orang meca-meci pinjap india banjar ci. Jero mangku itu berarti. Jak ngawik mesti nyan. Kéngkén aja mecaru cing lang pempat né nyaneng. Akan caruné bébék belang kalung. Kucit butuan. Kéngkén ci. Asu bang bungkem. Megodelan. Mekebung. Medlemong. Sing, sing medlemong. Ben, baru demo dari situ, cek dari sebelah. Jag bas lebihan, cing omong, mecaru megodel, mekebung, bantas, tu dibi tepuk jang jero mangku. Cicing menék, kéto benék. Tu prasitén né. Nak ngempel raos tu jero mangku cicing menék. Jero mangku nak orang cicing. Kéngkén aja sing dadi kéto. Jero mangku wénten asu nika munggah. Bas, cicing orang ci munggah. Mana jero mangku nak dong sing apa orang ci? Jero mangku. Menéang kéto beté. Tu asu orang ci munggah, pacak, pacak meripit kéto ngomong. Pacak mangku cara jani nak biasa ke kafe no, jak lek tengil bungut é. Cek, cek, mara TV cang ajak mangku ke kafe. Udah ke kafe. Mangku ke kafe, cing ratu cing remeh-remeh agama gén ci. Bah, cang ngiring jero mangku ke kafe nak melapasan kafe. Kadén ci udiang, kadén ci. Bah, jemo apa ya orang. Cang uga neturine Wayan, Wayan Dodong, mairing bapa. Kemu ke kafe, cang makesiab. Ngudiang jero mangku makta genta mrika ka kapé? Sing, nak mlapasang kapé kéto bené. Cicak keras gén. Nah, cié. Néné melatih aja godong malu, melatih aja godong. Nah, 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 jalan, jalan. Titiang takut. Kena munyi manis, ngaku tresna. Gampang naken ata. Anak lo uli dini. Ngantangin ban selaka siu. Noh parebakatang beli. Wih, dong Déwa Ratu. Tiang deriki, deriki titiang wénten ring padukuhan to. Ngajak lantasan kurenan titiangé Ipan Bekung. Titiang ngelah pianak kaukud né madan ya I Wayan Godogan ulian tiang nunas ring Ida Betara riki ring dalem. Wayan, Wayan Godogan, kusuan ragan Wayan, Wayan. Ari abang ampe mé oké. Baja malu-alu. Adi kéto, adi Wayan gending apa to, Yan? Penyanyi Wayan, Yan? Yang iso adi ning. Alo angwang, apa tiang odog no, émé anggon yang anak éné, angwang yang uron namé-namé. Mé. Mangkéngkén Wayan? Apa iya, Mé? Bé papa, artinya kita apa awak dusun kudanyan? Menén papa, dasang bapak, yén mémé apa? Amah. Amah, kapuak nasi bungutné amah, ko. Mama, gitu naké. Itu nak ngorang amah. Engkén yang ing iso yang maunyiné ung. Yang nak uron éné engkén yang menangwang. Éné ya melah anak royang, éné angwang. Itu naé, da itung-itungné apa éné yang sing agus nang ya mé. Wayan, Wayan bagus, da ngeling Wayan. Omoné da bagus Wayan anggon mémé panak, diastun ya mémé man panak ulian benuduk, benunas ring Ida Betara Sesuunan dini. Lega kenek mémé nyen Wayan. Mé. Engkén Yan, adi ngeling Yan. Émé adi antik adi mé. Yah, kéto adi Wayan di. Émé jak kung éné né. Apa? Kung émé éné né. Bekung. Oh. Émé ngelah anak ling idané. Yang ngaé nang anak namé. Ah, kéto adian. Apa ya? Marik sang émé. Ya angsing éné émé poké. Ya apa ya, ya nongol yang angun dia. Ah, cedek kéto nah Wayan, nak mémén Wayan né nyén kakadén. Nah, i apa sing iso waé anak, oh. Yang yo waé nang anak ingin oné. Ngadi. Asih anak angkat to. Ajum. Udah, anak nang ikur to. Ané ya anak. Aduh, Wayan, Wayan to ketang raga Wayan, nak sing dadi. Tu madan Semara Dudu adané Wayan. Oh, iya, nak iyu ara udu. Én bo yep ajak wo. Ara wung adané. Semara Luung adané. Oh. Éngkén ajak né. Éngkén, éngkén Wayan. Men Wayan ku ada itung Wayan kang ngalih nak luh. Oh, oh. Bék, oh, oh. Ada itung Wayan ngalih nak luh. Ada san. Nah, Wayan, yén suba nyén ada saja itung Wayan kang ngalih nak luh. Nyén nekitang Wayan. Nak luh nyén kitan Wayané. Orang kén mémé. Mémé mula masadia nyén toh mémé bin sajabané panaké. Mula panak, mula né glanting mémé mani puan. Mula Wayan né glanting mémé mani puan nyén Wayan. Kula bisa gén Wayan ngorang kén mémé, nyén kal tagih Wayan. Jak orang kén mémé, mémé kal masuaka kén nak ento. Aja mé nyak aliang yang nak luh. Saja kéngkén adi sing. Ah, lek tindang orang. Adi lek kéngkéné, nyén kakeneh Wayan. Men nyang orang mék sing gedé. Ngudiang mék pedih. Orang-orang Wayan. Nyak émék aliang yang adén aluh. Nyén? Adén aluh. Radén Galuh. Oh. Amah temah ci godo kengi. Radén Galuh kalian tetagihan ci. Sing meraca ci dadi buron. Menen kebu Radén Galuh lantas nge mémé jak cak-cak ke ditu kéngkén kal penadin mémé. Jak sing dadi nang awak godogan nang ngung kéngkén aliang iba. Yén katak aliang iba. Jak kalan Radén Galuh tetagihan ci. Suluh ngiba malu di banyu berak kéngkén koné. Jangan arah ulu mé. Jangan obak-obak émék mengejek yang ya. Mara né yang né godogang. Yang matakon kén émé aluna. Kudang odogang ba ati ba neken lema, adep di hotel-hotel itu alu. Api yang uron, api yang odogang, taén yang adep lema hotel-hotel. Aén nepuk émé ada odogang adi penjara ulian korupsi. Ada lema né korupsi. Korupsi kéto nak korupsi. Oh, wah. Aén nepuk émé, odogané maitra. Aén sing, mo né berbuat jahat, angkala lama arah né ani. Da orang uron nyén haine le ini di humié. Mara yang uron aéng bet émé wada ukud deng yaha. Mausa paling le ini di humié, men korupsi. Urine ning émé anina. Uka iruang. Tawang mé to. Tawang mé. Éngkén ya cada ruang kéto. Ma ani tawang mé. Én andiang-andiang umié ané hidan lawané kani, én hidan umié adané hamané haman on cai. Apa adané to, Yan? Haman on cai. Bonsai kéto naké. Apa to, ba? Artiné otak mausaha makejang kedil. Cara bonsai. Yén jani, ani adané uminé umi haman burung. Jaman burung. Nah, adi kéto. Uli di Satria, Adung, anti ka di Karangasem. Mahéjér-héjér agang urungé. Kén ya urungé kunyinné hung. Katekungné hung. Ulunné hung. Sing mahulu, awat mahulu. Ah, adi kéto, adi kemu lakuna. Tuh. Tuh, li kénaé, yar ya mal. Li kéna. Aduh, ada ma. Kén ya hanteng. Hetil hayasné. Agus. Wah kéto nah, wag mahunyi. Tuh ba orang anak wag ani. Tuh ada kedisé. Angkal ani adané, hamané, haman hurung. Pahai wang mé. Oh, kéto. Adi cak ajin nang godok kéné duang san berfilsafat, ah. Ih, da hajam-hajam aja ya. Ani kéné, ani nah. Udatné émék nyak aliang yang agung istri apa hing? Man yén mémék kaditu kéngkén bet mémék lantas ngraos. Nah, éné jani, yang cerita jani. Émék dadi, apa adané, agung ingsir. Yang jani adi émék. Ani yang kahunas jani. Men kéngkén kal ben Wayan. Nah, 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 jani. Yé, né, mémén godog nyi teka to. Men apa kal adih mémé mai ka puri? Awa yang aduh agung. Agung. Agung ija adané. Agung puri korepan, agung uri korepan. Angkil yang adi angkin itiang unas. Putran okor éwa ané istri. Oné istri kal tunas mémén godogné. Inggih. Men kal anggon mémé géna to putran, gelah ané istri. Aga, kénten atep yang tu. Bakal, apa atep mémé anggon, kuranan? Inggih. Men nyén kal baang mémé? Pianak itiang tu. Pianakné nyén adané? Pianak itiang adané ipun Ayan Odogang. Yih! Kéngkén to, Mé? Dung luung kemiken méméné matur mai ka puri. Kal ngatepan putran gelahé ajak panak mémé Wayan Godog, nén malu dah. Orin panak mémé maculuk ditu di banyu berang. Jak mekad mémé, yén sing nyak mémé mekad, jak kal matiang ya. Kéto lantas Ida Dwagung Lingsir kakéngkén beteh. Oh, bro, nak éto, nak. Nak sing éto. To sing karo émé to lah itungné. Dwagung Lingsir sing éto. Yang awang kong Agung Lingsir. Men kéngkéné. Nah, yang jani adi Agung Lingsir émé adi émé jani, nah, yang adi Agung Lingsir. Nah. Ait. Oh, ini siapa tang ini? Masa Dwagung Lingsir kéto berbahasa Indonesia? Nah, kétang itu alu. Nyanyi, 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 nyanyi. Titiang puniki panyeroan Cokor I Déwa, titiang puniki Mémén Bekung. Men apa alih ayang uri? Titiang cutet. Nénten panjang matur jaga nglungsur putran Cokor I Déwa. Oh, putran melahé. Nekén? Sané istri, Cok. Puniki jagi lungsur titiang. Oh, né luh, né Adén Éwi. Inggih. Men kakudiang idih Adén Éwi? Jaga atepan titiang tu. Kaantenan. Inggih. Ajak nyén kaantenan? Sareng pianak titiangé. Men nyén adan anaké? Agus, Agus, anaké Agus. Bagus nika tu, Bagus. Oh, nah ba Agus nyén adané? Adanipuné Wayan Godog nika tu. Nah, jak Wang, Wang. Tumudian kéto aluh kéto Dwagungé. Wang, jak mo. Mak agak heno ini pang liu nang akan nangen. Moni asem ol né mo jak Wang semua. Itu ubuh mo, ubuh. Ajak Yodo kang luung wén. Luung Yodo kang pang ada ajak itu. Éndan ba ajak Yodo kang sing na anak nang emplek kang luung situ luung. Wang ba Wang. Oh, kan aluh tu. Iya, Ratu. Adi kéto aluh né adi. Angkal bo adi mo nak iluk ngayah pulang éweh. Awang émék. Kéto naé. Atiné ani émék éngkén. Nyak kang ngaliang yang murana pesing. Péh Ratu Wayan, yén suba kéto nak keneh Wayané. Cutet mémé misadia kal ngayah kurana. Nah, bo kéto, mai alan, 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 atur ngayah ka uri. Nah, bo kéto jalan, jalan Wayan. Péh, Ratu. Aéng pangayah né. Ada pranang ngatur ngarja kodok kang pranang. Méh, méh, nénénang. Né pangayah né jegég san isik né. Héi. Halo. Asané ten tepuk di supermarket asané. Halo. Pih, dong Déwa Ratu. Kéné pangayahé luk-luké makejang suba seragam pakiané. Kening wani-wani anteng pesan suba ngayah tu Ratu, dong Déwa Ratu. Halo. Halo. Bajang, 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 ya sarugati. Bajang, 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 bajang kangkung. Bajang kangkung, bajang bolong di tengah. Nyén kaorang bajang kangkung, ah? Jak aluh-aluh kang kekéto né mamunyi. Nyén kaorang bolong di tengah. Beli Ketut aja beli ngeraos kéto. Beli mula ngaénang kena tiangé ingu tiang tau beli adot tekén barang tiangé bolong. Mula dot, mula beli kén barang tiangé bolong, angkal magenep-genep orang beli. Beli sebagai seorang laki-laki, apa artin laki-laki? takona. Artin laki-laki adi. Ke pertanyaan adi lakun adi. Apa hubungan gending ajak pertanyaan itu? Laki-laki, LAKI. L. L artinya lemah. Sing ada lemah engkén nak wani, asal nepuk engkén pan nak luh mulus, bin misi bulu langah-langah, perjani lemah. Nyak masih tu. Aja masih tu. Nyak basa tu. Nyak bin nepuk nak luh. Makelana ketat. Mabaju pendek. Pungsetné ngenah. Aja, berat ja lempuyang bena. Ja cicing amah nyuh bena. Nas cicing tak nyuh bena. Sangkal da naké ngwada-ngwada nak luh. Tu L né lemah. A né, A né angkuh. Asal suba nak wani tu, sing nyaké nak luh, perjani pesu angkuhné, magenep-genep nak orang. Orang bajang, apa tu bajang kangkung, bolong di tengah, magenep-genep perwadané. Orang cewek sing maji ji kuda, magenep-genep orang jangkung. Lén suba lantas nak luh keto nyak, pesu lantas K né. K tu apa? Kejam né pesu. Magenep-genep tagih ka. Uli tidur ked betén ked sentengan né tagih ka. Iya, itu kan nak takdir nak luh, engkén aja. Kalau seorang cewek sudah nyaké nak wani, harus siap menerima apapun yang ditagih oleh nak wani. Yén ba ukur engkal sing bani kita ké nak wani, da nyak. Oh. Aluh tu jawabanné. Iya, itu kan memang harus begitu. Biar dipaksa itu kan urusan kamu yang punya itu. Kamu nyak dengan nak wani. Kian aja. Biar kejam nak wani itu kan nak memang nak wani itu harus kejam, tanpa kejam nak luh itu kan waluya cara trongkeng. Tahu trongkeng? Yén ba tua, sulit ban ngajak. Jani ba di bajang, alus kompo malu. Yén ba di tua, sepa nang ngompo, prajani ngeliaran. Buktiné, Bu Erik jumah. Sepa nang kén ngompo prajani desem bungutné cara bubu semangat. Biar dedal men pes satus-satusan. Kadang begitu. Matan ya tileh barak. Nyak sing kadang matan ya. Biasa nak pes nak ngranang kadang matan. Ni lén pipis maraseng klepas-klepis benekin ya. Salto sepa nang ngompo. Iya, memang begitu. Kalau suba ngeliaran jak kompo nasné. Bangun, saget suba téh kopi susu di sampingé. Maduk dadi yang besik. Sepa nang nyiuk bena. Ruku Ji Samsu saget mau bongkos-bongkos di sampingé. Éméh, éngkén kadéna. Kéto nyenak lo. Dong orang nak wani kén kejam. Cobaan sing kejam nak wani tu. Jangan ngamrés-ngamrés pelun bonyan bin mani. Rekak bonyan. Daripada iba barang ngoyong, nyéngang ridho. Banyak ridho tu misi. Tuh kan misi. Tu mara ka tu. Iya ke apa bensik? Ai tu apa? I tu. Disubané lantas nak wani tu, Bang. Benyah barang nak eluh ke dasar. Iné pesu. Apa i tu? Isengné pesu. Tu nak bang, nak kéngkéan man. Nyén ané sing demen né, Bang. Tua baas sing demen. Pidan dané dasar demen apa sing? Tama takon ké nyi. Demen nyi pidan. Eh, kondén matunang. Tapi nak matunang né. Nah dong kéto umpamané ba matunang. Demen nyi. Artiné ba demen. Sing dadi nyi mamedih. Patut demen nang iboé. Inggih aja. Né berarti nak luh nénénang betaén turun mesin nén kéné unduk né. Anu sana-sana breteh sana nak luh né di. Jeg dueg san ngorang laki-laki pernah nyidang menyimak laki-laki pernah nah. Kéné ja beneh. Artiné nyak kén tiang apa sing? Yén nemoné jenengné cara bikul, nyén mirip kang nyak. Pang-pangka tiang saling akal nganggon kurenan, kadi rasa. Jeg tiangé sing ja sebanding aja raga. Dia sombong-sombong kéto. Meli gedang di penatih dagang godoh kuang nangka. Apa to? Dadi bajang bes memilih, bin mani barang lodoh uliak nak tua nyen. Sombong kéto. Hari libur, marilah kita tamasya. Lebih baik, ayo ke Danau Toba. Apa artiné to? Beli né cemburu kén tiang. Apa marah? Kalau kepingin, silahkan coba. Nah, nah, coba. Aduh, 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 aduh. Aduh, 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 aduh. Aduh, aduh, aduh. Aduh, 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 aduh. Stop, stop, stop. Stop, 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 stop. Saya polos ini, polos. Nyak sing cara to. Ayo kita berkenalan dulu. Ayo berkenal. Berkenalan, berkenal. Perkenalan. Polos. Ayu. Sira, sira pesengan raga, eh? Adi bin matakon orang polos. Beli nak polos. Yén beli nyak sing merakat-reket cara nak truna lén nang. Beli kal nagih kéné kéto sing. Cutet cinta ya cinta. Dadi beli makenalan omong Inggris. What is your name? Dija ké umah adiné, mlad beli pedas nawang. Pedas beli nawang, galak ké bapan adiné. Nak kénkén beliné sujatiné, nak buduk beli apa, nak punyah sujatiné beliné. Saja beli buduk dadi truna demen mamunyah. Sakéwala magarapan beli seleg sing ngitungan tuyuh. Jelék goban beliné, nanging kinten atin beliné. Buduh beli saja jani buduh, uyang paling ngenekang iluh. Saja beli buduh, ngenekang tresna sujati. Yéning tuah lega trima ja tresnan beliné. kenyem manis, ento ubat buduh beliné. Buduh saja beli. Buduh, bauduh. Bauduhanga beli, pang matemu ngajak Nyoman. Bagaimana, Man? Ingatlah, Man, waktu kita SMA. Nyoman negak di bangkuné delod, beli negak bangkuné dajan. Pas Nyoman sing ngaba pulpén, pulpén beli silih Nyoman. Suba kéto lantas pulpén beliné kaplak. Blobor tainé, Man. Adi kemu adi lakona. Kénkén kadén. Dadi jeg pes jaruh beliné pesu. Man, bagaimana, Man? Tolonglah. Sumasat Nyoman nyén ngubadin, sakit keneh beliné jani, Man. Sing ada nyén béné harapan beli selain diri Nyoman, Man. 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 Kénkén, Man. Man. Masih sing ada nyén. Yén amonto beli menaruh harapan kén Nyoman ling pidan. Ditu dugas di SMA. Mara jani entasang beli matepuk ajak Nyoman. Yén jani buin Nyoman lantasang sing isin keneh belin. Supalan sané dini beli di samping Nyoman, Man. Bunuhlah beli, Man. Belahlah dadaku, Man. Kapan kau mengerti, di dadaku tersimpan cintamu. Satu kali, dua kali, ku masih mengerti. Tiga kali, ku tak sudi aku jadi korban. Wah, wah, kénkén né. Nék, nék, nék. Nék, nék, nék. Nék, nék, nék. Juang tunas saya. Kénkén keneh né. Nék, nék, nék. Jeg selingkuh né kéné. Ling tuni alin-alin abang Vespa jeg lut benem laib mai kemu. Untung tepuk dini. Nék. Teng, teng, teng. Adél, adél, beli, adél, adél, teng, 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 teng. Adél, adél, beli, teng, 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 teng. Teng, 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 teng. Teng, teng. Teng, teng. Adah. Adah, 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 adah. Bedah ning ban Vespa né. Berat. Berat hitungné kéné dua. Hah? Apa di Blahbatuh, di Bitra konen kada? Aduh, Man. Bedah ban motor né, Man. Ratu, beli lagut di jalan, nanya aku kéné ngaba Vespa, bedah lantas ban né kénkén jani beli. Tenang kén, rem né nak nulung. Kéné ya banyak, Man, nyak. Kénkén beli. Bedah ban motoré. Cék Nyoman ya bedah beli kén. Adah, adi kéto adi ya. Kénkén di keneh beliné. Masih disuwung adi ya misi cak. Ah. Sing kénkén. Muné di bengang lagu neng. Apa jemak gaé men? Men béngkél joh. Budi témbél sing ngidang. Kan lo Nyoman témbél beli to. Adi jeg kéto adi beli kira. Aduh beli. Da di marga-marga waé beli, di marga-marga waé. Nak sing luung beli, sing luung. Adi jeg né kéto nak sing yo. To nak waluya cara mabanten saé ban. Ya nak mabanten saé ban nak rutin to, nak acara rutin to sing ya misi bén ji Harus dini, harus ditu, di mana dapat kesempatan, coblos saja.